jina karker. Kî ye ew jin? Ew jina ku kare hevsengiyê têxe jiyana xwe de û kare li mal jî kar bike û ji derveyî malê jî kar bike. Yanî ew jina ku kare çiqasî kedê bide, çiqasî biteebe, çiqasî hişkirinê têxe vî karê ku pê radibe, kare wek dibê hevsengî, tewazin têxe di neqeba malê de jî û karê xwe de jî. Ev jina hanê ti carî naşke yanî. Em bêjin û ew bi xwe kare malbata xwe jî rake. Yanî sîwan û kar li kêleka hevjînê xwe meselen li hevalê xwe ew jî kar bike û wek wî derkeve û wek wî were çê nabe û em bêjin û cihê wê metbex tenê ye. Na, ê me ji roj a roj di me nas kiriye û li gorî adat û teqalîdê me em dibêjin û jin timê tim divê di metbexê de be, tim divê û zaroka xwe dî bike û xwarinê çêke, firaxa bişo, çeka bişo. Na, li vê dekê divê em zanîbin û jin kare kar bike. Kare wek hevjînê xwe meselen derkeve, li derve jî kar bike, alîkarîkê bi zilamê xwe re bike meselen ratibkî besî li we yanî welew besît bistîne kare pê meselen bide tiştekî yanî ji devêla meselen îro ez bêjim deyn li min li min hene di mala min de gava ge hevjînê em tenê kar bike belkî em nikaribin wa deyna bixwefîn lê ema gava ez derkevim û ji alî wî kar bikim meselen hevjînê me mêjiyê wî vekirî meselen Ez derketim û min kar kir û min jî ratibik stand. Ê na mero bi hev re bêtir kare malbata xwe rake yanî. Divê her derek qanûnê wê hebe. Bên tebqandin di wê deverê de ji bo xatirê yanî çiyeka temenê biçûk be bê zewcandin meselen temenê qîza wa biçûk be bên muhasebekirin ji hêla wê komîtê ve go carek dî û xeyrî wî jî vî tiştî nekerirînin. Heta êk ji war semihandin be Ino meselen ka meselen ana ez herim cem mele ne mele bê fatiha min bixwîne. Meselen ya ez herim eqid zewac çêkim di hikûmetê de. Divê ewana bi xwe bên ka nas bikin emrê wana kê qebûl kir yan tê qebûlkirin ji zewacê re ya na. Ji xwe evena jî gava ku muxalefe kirin gerek qewanîn ser wan jî bên tebqandin û ew jî bên muxalefekirin. Ji bo xatirê bi giştî ser qanûnê bisekinin û kes zarokê xwe temenbiçûk nezewicîne. إذا حسيت الحدا مكورن مثل ما قلنا أهم شي هو الغرغرة الملح مادة أساسية للتطهير وملح في عند كل البيوت كل الإنسان مثلا مرات معقمات ما في أدوية ما في عند واحد بقى كل البيوت كل الأماكن في ملح يعملوا غرغرة سواء الحارة أكثر شيء هو الكورونا يخاف من سواء الحار مثل النعناع زهورات قرفة المهم ايش ما يكون زنجبيل تعملوا مثلا مثل يانسون هدول هيك شغلات تشربون يوميا ثلاث اربع مرات فيتامينات مثلا اللي عنده مثلا يكون يعمل عصير فواكه بالليمون برتقال جريفون اللي مصاب كل العائله بوقتنا هلا ما يقدروا يوميا يشربوا صح. عصير لانه تعرفوا الوضع عائلتنا كل واحد فيه 10 وصار غالي ما يقدروا يشربوا كل ما بقى اذا واحد اذا حس انه مريض لازم ينفذ هالشغلات. اعراض ايش اعراض كورونا؟ في مثلا اضطرابات حراره بروده وسخونه يصير وهن عام راس يجعن في منن يتقلب معدتن في منن يصير مع الاسهال بقى اعراض يعني كلها مو مثل بعض هلا كل انسان الفرد يكون شكل اعراضه هلا في بعض الناس كثير يتعبوا على بهالمرض وفي ناس ما يحسوا مثلا خفيف جدا بقى لازم اللي يكون ثقيل عليهم هالمرض لازم يروح على الدكتور وياخذ سيرومات السيرومات يعطيوه الفيتامين سي فيتامينات بشكل عام دواء التهابات المهم دكتور يوصف له يشرب بقى بشكل عام نحن نريد مثلا انتم مثل ما يقولون الوقايه خير من العلاج الانسان لازم يكون يدير باله على حاله هو اهم شيء الغسيل غسل الماء وصابون كمان ماده مطهره بالماء صابون غار اكثر شيء يوميا كل ساعه ساعتين تغسلون ايدكم بالماء وصابون في من الاسبوع ما يبين هلا في كثير مثلا يكون مع الكورونا ما يبين مثلا ما يطلع اعراض عليهم من يومين لاسبوع بعد اسبوع جديد يطلع عليه مثلا يحسوا بالحراره بالاسهال يصير مثل ما قلنا وحسب المناعه كمان هلا في كثير انسان مناعتهم قويه وحسب اكل واذا عندها مناعه يعني ما تشعر ما تحس انه مكورنه او ما تتعب. Navê min Fadiya Cihat ji Belda Gurbayî me. Karê min ez wek rêvebira Kongra Star xeta gunda Meclisa Kongra Star li vir li gund ez cihê xwe digirim. Semînera me jî li ser jin û malbat bû. Îro wek dibêjin heval ilm dan me eno ji bo em hazir bibin. Me jinê xwe hazir kirin. Weqfa Jin hat semînerek da me. Bi rastî li ser keçikê temen biçûçik bêhtirî xwe li ser te dê viqasî rat yanî ê emrê wana biçûk da xuyanî kirin. Bi rastî keçikê biçûk dema ku didin pir meşakilê wana çêdibin, berdan çêdibe, lêxistin çêdibe ji ber aqilê wana nekemilî ye. Wek dibêjin hîn cahil in, hîn dikare bêje di sinil muraheqa de ne. Ji ber wilo pir meşakilê wa çêdibin, berdan çêdibe, lêxistin çêdibe. Ji ber wilo bi rastî pêwistî dî ku em tevlî vê semînerê bibin û em fêm bikin û em zane bibin û em wek dibê derdorê xwe jî bidin fêmkirin. Ji ber pir zilm çêdibe. Wek bê lêxistin şideta li ser jinê tê kirin ji ber ku yanî bi emrê biçûçik wa didin. Me xwest em tevlî vê semînerê bibin ji bo ku em jî wek dibê zane bibin û em fêr bibin û em jî bidin wek dibê ê derdorê xwe. Veyrusa korona bi rastî pir dijwar e. Yanî dikare bêje di nefsa vî belda me de Çend hebê me pê wefat bûn, bi korona çûn. Ji ber wilo jî heta ge bû hezir wek dibê em man di malê xwe de, em nehatin ser karê xwe, me kar jî heme hat sekinandin. Bi rastî veyrusekî pir xeddar e û dijwar e. Em bi hêvî ne ge hevalê me heme teqeyîdê pê bikin û hefza xwe bikin, ji bo hefza şexsê xwe jî bikin û a derdorê xwe jî bikin.